Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli. Apa tabwera ndi video iyi imene ikutidabwitsa kwambiri ndipo ndiyochititsa chidwi zimene zikuchitika ku mchalo akuti kumeneku mmene mukuonera mu video clip imeneyi pali anthu akwera pa chikwangwani ndipo akung'amba chikwangwani chimene chikuonesa nkhope ya president wa dziko lino ameneyu ndi olemekezeka His Excellency the State President Dr. Lazarus Chakwera. Nde anthu amenewa ali pamene pa kung'amba zimenezi. Sitikudziwa zoti cholinga chawo ndi chani kapena chachitika ndi chani kuti afike stage yong'amba nkhope imeneyi kuti iwo sakufunanso kuona nkhope ya Chakwera pa sign post ena aliwonse amene ali kumchalo kumeneko. Nde zambiri tikhale tikumva kuti chachitika ndi chani kwenikweni, koma mama uno timafuna tikuoneseni zimene zikuchitika kumeneko ku mchalo. Nde takhalani pompo, osayiwala kupanga subscribe to the channel, subscribe. Mmene moto ndi mmene zikukhalira ku chikwawa kumeneku kumchalo, mmene mwaoneramo anthu akuchosa chikwangwani cha Dr. Lazarus Chakwera chimene chinayikidwa kumeneko. Nde anthu akuoneka mu video clip imene yana akuthawa silizo zoti kwabwera kaenda apolisi amene akuwapseza anthu amenewa komano mmene ndi zikukhalira. Koma izi ife tili ndi mafunso ochuluka kwambiri kuti koma come 2025 zimene zikhale motani, kodi zimene zikutitengera kuti, chifukwa ngati zayamba kuopsa pano nanga kuli bwanji 2025 ikafika ende ndizolinga zanji zimene anthu ali nazo m'mitimamo. Kodi anthu ena akhale akuyenda nkumapangisa misonkhano nanga ngati anthu afika stage yochosa chithunzi cha mtsogoleri wa dziko, zimene zikutanthauzanji. Kumbukirani kuti kumeneku ndi kumene Professor Arthur Peter Mutharika anapita dzulo ndipo wayendako bwinobwino, koma timadabwa kuti ikafika nthawi yokhuzana ndi anzathu ambali inayi makamaka achipani cha MCP, mbali imene zimaoneka kuti anthu amakhala ndi mkwiyo kwambiri, koma sitikudziwa kuti zifukwanso zimene amachosera chikwangwani chimenechi ndi zandale izo sitikudziwa. Koma ifeyo chimene changotionekera pamene pano chonena kuti tikuona kuti anthu akuchosa chikwangwani chimenechi. Ndi zambiri tikhale tikuzimva kuti zakhala bwanji kwenikweni ndi chifukwa chake ndi chani. Ndi ifeyo tikukupemphani kuti mukhale pompo, subscribe to the channel. Abale, subscribe to the channel, ndipo izi zitichitira ubwino kwambiri chifukwa ndi njira yokhayo imene ingamakupezereni nkhani zathu mosavuta. Kufikiranso nthawi ina tikhale tikubwera ndi zambiri.
Vai, Ginásio.